Bây giờ mình tỏ tù xa cho mình đang propon đàm ai nế bàn chinh mục này dây rừng bớt nạp bình y bộ bà nhá. Trong một bàn gặp bàn chinh chiều video. Rồi dịp đồng bình bất nát thamát thamát này dương chạy thay mà chân chỉ chán bàn đăng rùi mặc hai âm bì rừng rai bê gặp hiếp bộ bà nhá chạc rô vá. Cái nhà sức quân trả giá bé áp la lê bàm bì cho mình đang ăn đất sáng xá đại mình cao rụng rương chất lưu tổ tên cái này. ធ្វើឲ្យផ្ញើផ្អើផ្ទុះបណ្ដាញសង្គមយ៉ាងណាមិញការពីថ្មីថ្មីនេះបន្តពីមានការបកស្រាយអំពីអតីតសង្ស្ការក៏ដូចជាអតីតភារយារួចមកធ្វើឲ្យមានមហាជនមានការខឹងសម្បារនិងខ្លោចចិត្តជំនួសដែលគិតថាពេលកាភិបវកញ្ញាចក្រវាលកញ្ញាសឹកគុណចារ្យានេះជាជិតទី3ចូលមកបំបីបំបាក់គ្រួសារគេផង ប៉ុន្តែដោយឡែកក្រៅពីមានការបកស្រាយយ៉ាងច្រើននិងតាមតែមានការវិប្រហាពីសំណាក់មហាជនដែលបានដាក់កំហិតទាំងស្រុងថានាងជាស្រីយកប្តីគេថែមទាំងធ្វើអត្តចរិតមិនសមរម្យទៀតនោះសឹកគុណចរិយាក៏បានចេញមុខបកស្រាយទាំងទឹកភ្នែកស្រីយំថាខ្លួនពីដំបូងមិនដឹងថាអតីតសង្សារមានភរិយាពីអ្នកនោះទេដោយអតីតបានន័យថាខ្លួនគឺជាបរិភពម៉ាយមានកូនម្នាក់ប៉ុណ្ណោះ ในครั้งนั้นมันต่อปีดังดังยางในชนในต่างปีก็สำหรับจิตตะตัวคณีทางแต่บ้านจับได้กู้โรคสีในกาบากหางจุ่มในคณีผ่องได้ปัจจัยกลายโมกไปกับพีประวัติปัญญารุกนี้ก็บานมันต่อท้าสับแต่มีนเด็ดลื้อมกพระเยี่ยมเนี่ยเตี้ยแถมแต่งใบแถมแต่มีนโกนใบเนี่ยเตี้ยหายอดสังสารเนียงก็บานปรับกลุ่นท้าบานในเหลือหายโดยสาแต่มีนตุ่นตีเมื่อไทยก่อนโกนเติบประสาทแต่เมตโนด้วยธรรมดา ប៉ុន្តែក្រោយពីមកដោយសារតែនាងដឹងថាអតីតសង្សារនឹងភារីរបស់គេមិនទាន់លែងលះគ្នាទើបធ្វើឲ្យនាងសម្រេចចិត្តដើរចេញពីអតីតសង្សារបន្តសັບថ្ងៃនេះដល់ចឹងស្វាមីគឺគាត់មានបាភារីដែលមិនទាន់លែងលះគ្នាផងដែរហើយយើងក៏មិនទាន់ដឹងយ៉ាងណាដែរយើងទៅទស្សនាគ្រូជាសន្តាប់នៃការបកស្រាយអំពីបវរកញ្ញាចក្រវាលផងដែរ ชาวเด็กสู้ไม่ประฟงออฟนี่เนี่ยนิ่งยมสกุลจริยาอมดูสิทำปีเชื่อบอกกันยาจักรวาลชั้นนำปีปอมไพปีไงนี้ยมกระหล่อมายมบ้านเจนมาบอกเสียจุกจิกจับประกันทำเงินเป็นเงินเก่าหายใหญ่ให้ยมกับบ้านจะแจกท่าขอปีประหลงจับยมนำบอกเสีย มาจนวนเตียดให้มีความตางเลยเยอะมากใหญ่ให้นี่เป็นทำไมไม่ได้ก็เมนประตูเขื่อนตัวเขื่อนงานยมแต่ดาบได้เกยยมโยบได้เกยเมนประตูเขื่อนนั่งจังยมเจงเบาะเสียผู้ใดซ่ายมปลองอัตวันจับ จังมีมหาชนเฉินนะได้ยัยมากันยมทานยมจิตใส่แบบนี้ยมจิตใส่แบบนุ๊กเนี่ยต้องออกเนี่ยแม่ในขนมวงแม่ในขนมสักเหืองบอกยมมีเนี่ยต้องออกเนี่ยดังทางเอาไว้ได้ยมจุ๊บเหืองได้ยมจุ๊บวิชื่อจับมันเนี่ยพอได้เจียดสงสารยมนั้นคือควัดทรมเมนปปนปีเนี่ยกระหล่อมาหาใหญ่ ไอ้มันเนี่ยพอได้เจอได้สงสารจ้ะยมนั้งแต่ต้องยมมันจะบอกคือยมบ้านซัวอยู่กวาดฮะเมื่อไงอยู่ประมาณยมเมื่อตะกวาดเหี่ยงจ้าตุ้มไอ้จังนะกวาดก็บ้านแผลมายมท่ากวาดอายุ30ปีชะนำแล้วเป้ยมก็ซัวไปต่อมาเตี้ยท่า อายุปนังซ้อมมีขูดซ่าในบางไงอ่ะตอนมีขูดซ่าจังเคยขนมไฟบุกเคยไอจังน่ะตอนมีขูดซ่าจังแล้วเป้แกก็แผลยันท่าแกมีขูดซ่าหาใหญ่แกชอบมีขูดซ่าแกชอบมีขูดซ่ามีโกนมวยแกมีหมายโกนมวยให้ปปนแกนั้นคือขูดถนัดจราจรสลับ ให้บ้านเปได้แตะตองคนนี้หายคือกอดบ้านเต็งใหญ่มือเนี่ยแจ๊กยมคอเต็งใหญ่มือเนี่ยแจ๊กยมเต็งใหญ่มือเนี่ยแจ๊กยมตัวท่ากอดไม่หมายโกนมวย
cô ngày nó ngày phải nói về cho bao nhiêu mới nhưng mà cho mình hưởng cho mình bảy hạ vậy tay cô cái này cho bà cái mà khăng nhung khăng tệ nhóm còn trả lư ca cho bà cái nữa nhóm nhóm lâu mà phật ấy nhóm thử ạt ca hay nhóm thử tới hạt xóm tiệt hay lử đồng bay ai chặt nhóm biết sao là đồng bay phải nói cho mình cho nhóm thử tới chân bọ xe ấy ca pi ở thua hưởng được on nâng vị ạt bật tệ mình đẹp phong nâng á bán kho tên chạy bị bóng phong nhóm ha quên mày mày con mùi con có ai dụ đập hẹp đập một mũi trên nam mày có ở đây nhảy bị bốn tỷ pi nâng tê ở đây nhảy bị nhóm mê nước bê đã nhóm đấng cứ nhóm bạc hàng cho mũi đi hào vậy hay nẹ bạc cát ớt nhảy nhảy cao cao đức nẹ bạc cát ớt tha hàng nâng để anh bạc ai nhóm mình mến hàng lôi nhóm tay lôi nhóm khá lôi kê khá mình này thả lôi nâng cứ cho hôn cái này nè anh dạy bác cát ớt ta hàng nâng nè anh chênh lôi bác anh nhông nè anh bác cát ớt nhông miếng pho tang từng ơ mang lôi chênh bị cong nhông bằng mạnh mạnh cứ nhông miếng pho tang từng ơ hai đây bạn chọc hai hai đây bạn ở chọc ta hai đây bạn mà chọc cáo chọc phía nhông nè nhông miếng có bưng ta ăn vô mà tao mà tiết cứ lịch một phần thì bị cái nâng con bay nè hãy kêu cậu ban nhung cậu ban số ta bông nạn đi chi nạn na ấy chào lớn á nhóm số phụ như mặt đăng nhưng mặt đăng nhóm số hẹn em bên bên có hạ nhung tham mê một phần thật môi cái lệch ra mà vậy với nhóm á mọi hình hợp ô này là hình ảnh từ tuột bàn phối muốn nhóm sợ lãnh cái này nhóm dạy hai ơi mà bằng ảnh chứ là bỏ kê mà bằng ảnh chứ vào đây kê nhóm ảnh sợ lãnh tê nhóm ảnh sợ lãnh tê phụ hồ xa nhóm ảnh hàm hào vậy mà khi nông chân ảnh của xa nhóm nâng miền ảnh sợ lãnh kê sợ lãnh vào đây kê chạy tao vào đây kê cô sai nhóm đừng cắt cá cháo ơi hai nhóm tăng chậm hốc lần anh phù viện nhóm bên đằng đây chậm này đang nhóm bên đằng đây hai đây mà nhóm thời chạy tao vào đây kê không ai phò men là anh bao nhóm tao bây giờ bỏ lại mau men nè anh về anh xong rồi phân phong tư nhà anh hiện tao thôn nhà chụp chụp bố tao thôn sợ sợ tao sợ không ai ăn họ đã chạy nhóm tha nè anh nhưng mà vẫn là mối tiền khó
con tí bì kê nâng á. Cô ở tớ lấy cái địa đàn. Nói sao nhóm đang hưởng nâng hơi mà nhóm đã chết đó sao tầng ngày nè. Nhóm được tốt biệt công đến một hàng đó sao tầng ngày nè. Nè đừng có cái địa chê nhóm á. Nè đừng có cái địa ở tớ nâng thật có đúng sao hưởng nâng bị giỡn quá chê. Mà nhóm đang bị cho bổng lại mà bạp nâng á. Nhóm còn ai bị cho mẹ thằng ông bạp nâng này. Nhưng mà ai mình đừng để cho nó bạp nâng tê. Nhưng có sự lãnh kê tình yêu. Nhưng có sự lãnh kê chứ bùi hôm nay. Nhưng có miễn đông lại là bao nhiêu hôm nay. Nhưng có lỗi tên chọc tê. Nè đừng có cái đứa gì mà hai dù cái lời đó nặng nè. Nhưng mình có lỗi chết nặng tên mà lỗi tiếp. Bà nên kia chìa ca bọt sra dâm bì bê gặp hiếp bà bà bò gà nhà chạc ra quán đại bàn điệp rộp đại mình ca xâm lọt tập nê bà chếp xác cư quạt bà nè dây hái bà xinh chi dì bà rõ nụ con dây trăng thạc khóp nàn miên phẻ rì dì tì mùi tì bì hay nàn miên cầu ơn tế bà bò gà nhà ní cư quạt mân tư rì nhê rì nhà y tế bà chân đại xa tai bà rõ nụ cư quạt lẹ bà lẹ quạt thạc quạt chi bà rõ bù mai hay bàn đánh lẽ và chúng mình đang phê rìa phong hay sạp tái mình phê rìa tìm môi 2 còn mình phê rìa tìm bì 2 phê rìa tìm bì nâng cư mình còn bây nạn tiết đại thua ơi ca xâm ra chất ông bì bộ cả nhà đi có bàn trả chính bì rụt lục phong đá hay thua rụt lục cư mình ca khăn có bàn thua ca bọ sái hay nâng bằng hoa chạy chun từ căn mà chun nâng lực bằng lại sẵn cùng TikTok phong đá và đúng trong cái kia chùm lại và mày thamay bì channel rồi bà dựng trong phòng đài xong ọc cốn xung.